إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса. Сурат Ан-Ниса нохчийн маттахь Зударий бохург ду иза. Кхуьнан и цӀе хӀунда тиллина хьуна аьлча, дукхахьолахь кху сурат чохь зударийн хьакъ дуьйцуш долун дела. Эцу кепара ша хӀара сурат доьссина ду Мединатехь. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس, боху Дала. ХӀай нах! Кхузахь буьйцуш болу нах ша болу нах бу. Ша болу нах. Бусалба а, керста а. ХӀунда аьлча ша долу адам ма ду АллахӀах кхера дезаш. Амма цхьа а шеко яц, цхьадолу Ӏибадаташ ду бусалба хилча бен тӀедужуш доцуш. Масала, ламаз, марха, закат, хьаьж цӀе, уьш ша бусалба стаганна бен тӀехь дац. Аьлча цу кепара мегар дац керстеге, масала, ламаз де я марха кхаба. Эцу кепара я цхьаболчара хуьлу, масала, цхьаволу керстаго олу, ша марха кхобуш ву, бусалба нахана цхьа лараме аьлла. И марха кхобуш ву бусалба стаго ала мегар дац, хӀунда аьлча керстагана тӀехь марха дац цкъа делахь. ШозлагӀа делахь цунна цу кепара цхьаьллиг цхьа бала мела а бац, и кхобуш ву бохуш долу хӀума а хила мегаш дац, хӀунда аьлча марха кхобуш ву бохург, тӀаккха цунна марха тӀехь а хуьлу, кхаьбча мела а хуьлу. Бусалбанна тӀе бен тӀехь марха а дац, я ламаз дац, я закат, хьаьж дац. Амма керстеге ахь и де алахь, хьуна тӀе керстанал дужур ду. ХӀунда аьлча цу Ӏибадате дуьххьалера бехкамашах бехкам иза бу ал-ислам, аьлча и стаг бусалба хила веза. Амма кхидӀа долу хӀума ша верриге кхера везаш ву АллахӀах. Масала, керстаг кхера везаш ву АллахӀах. Масала, ахь ала мегар дац, эцу кепара Дала хьарам дина долу хӀума, иза хьанал ду аьлла. Масала, цхьаволчо олу: «ХӀан, дӀаваккхахьа делахь керста, цунна мегар яра иза-м хьакхъяа». Иза хир ду иштта керстанал, амма дуьххьара ахь цуьнга дӀаала деза, иштта ала мегар дац аьлла. ХӀунда аьлча Дала хьакха хьарам йина ю, амма Дала хьакха хьарам йина ю массарна а, бусалбанна а, керстанна а. Цхьаьллиг цхьаъ вац хьакха шена хьанал йолуш. Бусалбачунна а и хьарам ю, керстанна а и хьарам ю. Дала тӀедехкина долу Ӏибадаташ, ас ма-аллара, ламаз, марха, закат, хьаьж, уьш а бусалба стаганна бен тӀехь дац. Бусалба стагегара бен уьш деха йиш йолуш дац. Масала, бусалба стаго ламаз ца дича, цунна таӀзар дийр ду, закат ца делча, цунна таӀзар дийр ду, хьаьж тӀе ца вахча, цунна таӀзар дийр ду, эцу кепара марха ца кхаьбча, цунна таӀзар дийр ду, къедо яздина долу. Амма керстагана дийр дац. Амма керстаго къаьркъа меллехь, цунна таӀзар дийр ду, бусалбачо къаьркъа меллехь, цунна таӀзар дийр ду. Керстаго зина динехь, цунна таӀзар дийр ду, бусалбачо зина динехь, цунна таӀзар дийр ду. Эцу кепара я хӀума лачкъийнехь иштта. Эцу кепара Дала хьарам дина долу кхидолу хӀуманаш, уьш бусалбачунна санна, керстаганна хьарам ду. Цундела Дала боху: «يا أيها الناس, хӀай нах, اتقوا ربكم, шу кхерийла шайн Делах». ХӀоккхахь тавхьиду рубубийя ду дуьххьара дӀадолуш. Аьлча АллахӀ хилар Дела массо а хӀуманна. Дала Ша гойтуш ду ربكم аьлча, шу кхоьллинарг Ша ву, шу гӀуллакхаш, шу хьашт лелош верг Ша ву. «كل يوم هو في شأن», боху Дала сурат Ар-Рахьман чохь. Ша ву дийнахь, буса даиманна шу хьашт кхочушдеш, шу хьашт лелош, шуна яа мала луш, шу дуьнен чу дохуш, шу кхуллуш, шуна езарг луш, шу доӀанашна жоп луш. Цундела Шех кхера боху Дала. Аьлча шу кхоьллинарг Ша ву, тӀаккха шу кхера а Шех деза. Масала, кхечанхьа: «رب السماوات والأرض وما بينهما». Ву и, боху Дала, Ша Дела стигалшна а, латтанна а. И бохург хӀун ду? Шена бен аша Ӏибадат ма дойла. ХӀунда аьлча и стигалш, латта а кхоьллинарг мила ву? Ша ву. Латтана тӀе Ӏаш хьо ву. Хьо кхоьллинарг Ша ву. Шен стигал буха а Ӏаш ву хьо, шен латтана тӀе а Ӏаш ву хьо, шен латтана тӀе хьал долуш долу рицкъ дууш ву хьо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шена бен Ӏибадат дан йиш яц хьан, шена бен муьтӀахь хила йиш яц хьан. Гойту цо. Цундела Дала «ربكم» боху, шу кхерийла шайн Делах. Аьлча шу кхоьллинарг Ша ву, Шех кхера деза шу. Ткъа Делах кхерар и хӀун ду хьуна аьлча, Дала де бохург до ахь, хьайн ницкъ ма бо. Дала ма де бохург дуьту ахь, хьайн ницкъ ма бо. Масала, «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». АллахӀан хьаьж цӀа ду, Нах цига хьаьж тӀе баха шен ницкъ болчунна. Аьлча Дала тӀедиллина фарз ду иза, арканул ислам, исламан рукнашах цхьа рукн йолуш и хьаьж цӀа вахар. «من استطاع إليه سبيلا», боху Дала. Аьлча ша шуна тӀедиллина фарз ду иза, ца дича къа долуш, амма хьан ницкъ балахь. Хьан ницкъ бацахь, хьуна тӀедиллина дац иза. Эцу кепара марха АллахӀ Дала тӀедиллина ду фарз дина. Амма хьо цомгуш валахь, я некъа ваьлла валахь, цӀахь вацахьа, я хӀусам, я зуда доьзалхочух ялахь, я бер даккхош ялахьа, цунна цхьана хенан дӀатоттур ду цо и марха. Цу кепара шайн Делах шу кхерийра, кхера ницкъ ма бу. «ما استطعتم», шайн ницкъ ма бу. Дала хӀун меттахь гойтуш ду шех кхера хӀай нах, шайн Делах боху Дала. Аьлча шайн Делах. Сурат Ниса, сурат Ясин чохь хӀун боху аьлча: «وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون». Ша муха дийр дацара Ӏибадат ша кхоьллинчунна шу и волчу дӀагӀур долуш. Цигахь цу стага билгалдоккхуш дерг хӀун ду сурат Ясин чохь? Ша верриге кхоьллинарг, ша кхоьллинарг АллахӀ хилар гойтуш ду цо. ТӀаккха ша кхоьллинчунна ша муха дийр дацара Ӏибадат боху цо. «وما لي لا أعبد الذي فطرني». Ша муха дийр дацара Ӏибадат ша кхоьллинчу Делан, ша кхоьллинчу Далла. ТӀаккха хӀун меттахь боху Дала: «يا أيها الناس اتقوا ربكم». ХӀай нах, шу кхерийра шайн Делах. Сурат Ясин чохь боху, ша муха дийр дацара Ӏибадат ша кхоьллинчунна. Дала хӀун меттахь боху, кхера шайн Делах шаьш кхоьллина долчу. Шайн Делах. Шу Да ша ву боху Дала, аьлча шен карахь, шен долахь ду шу. Ша кхоьллина. Цундела шу шех кхера, ша воцчух цхьаллиг цхьанна кхера ма кхера. Кхечанхьа боху: «ولا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين». Шу ма кхерийра царах. Цу керста нахах, цу иблисах шу ма кхерийра. Шех кхерийра шу боху Дала. ХӀунда аьлча шу кхоьллинарг ша ву. Шена Ӏибадат дан дезаш дерш тӀаккха шу шена ду. Аьлча шу шена Ӏибадат дан дезаш ду, хӀунда аьлча ша ву шу кхоьллинарш. Шена бен шу цхьаллиг цхьанна декхар дац, хьакъ дац. Амма шу декхар хьакъ ду ша ду аьллачун. Масала, «وللوالدين إحسانا». «وبالوالدين إحسانا». Иштта шайн ден-нанна муьтӀахь хилийла шу. Хьо ден-нанна муьтӀахь хир ву, хӀунда аьлча дуьххьара хьоьга хила боху дела АллахӀ Дала. АллахӀ Дала боху хьоьга хьайн ден-нанна муьтӀахь хила. Амма юха цигахь Дала доза хададо, муха хададо? Амма: «وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما», аьлла, и меттахь Дала доза хададо. «وصاحبهما في الدنيا معروفا», аьлла, тӀе а тухуш. И бохург ду, хьо хьайн ден-нанна муьтӀахь хила боху Дала. Амма цаьршимма хьоьга шеца накъост лаца бахахь, я муьлхха ша тӀедиллина долу хӀума ма де бахахь, ма де аьлларг де бахахь, «فلا تطعهما», и меттахь хьо хьайн ден-нанна муьтӀахь ма хила боху Дала. «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Амма дуьненан хьесапехь хьо цаьршинца дика хила боху. Масала, и шиъ цомгуш хилча, цаьршинна дарба а леладе, доцца аьлча, цаьршинна яа мала латта а е, тӀеюха а латтае, тхов а латтабе, дуьненан хьесапехь, дуьненан цаьршинна оьшуш долу хӀума дуй, и цаьршинна хьайн ницкъ ма-ббу латтабе боху Дала. Амма шена Ӏеса хила бохуш долу хӀуманехь цигахь Ӏеса ма хила. Аьлчи вай хӀун до, вай дена-нанна вай муьтӀахь ду, Дала хила боху дела, амма Дала хила бохучул а, Дала хила бохучехь. Амма Дала ма хила бохучехь муьтӀахь хир дац. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ варан бехкамашах цхьа бехкам бу ал-хьубб. АллахӀ дукха везаш хилар. АллахӀ дукха везаш хилара, и муха хуьлу тӀаккха? Масала, хьоьга, я хьайн дегӀан цхьа хӀума ду хьуна дезаш, амма Дала ма де боху хьоьга. Амма хьан дегӀан цхьа хӀума ду ца дезаш, амма Дала де боху хьоьга. Ахьа и хӀума дийр ду, хӀунда аьлча хьуна хьой дукха ца веза, АллахӀ дукха веза. Эцу кепара, масала, хьоьга хьан дас-нанас, я хьуна дукха дезаш долу цхьана адамо цхьа хӀума де боху, я ма де боху. Амма Дала и хӀума, Дала бохучун дуьхьал ду-кх и хӀума. Ахьа цигахь хӀун дийр ду? АллахӀ массо а хӀуманел дукха веза хьуна, АллахӀ массарел а дукха веза хьуна. Цундела нагахь санна хьоьга, хьуна и дукха везачо и хӀума де боху, амма Дала ма де боху, ахьа и хӀума дийр дац. И хӀума, я хьуна дукха везачо и хӀума ма де боху, амма Дала де боху, ахьа и хӀума дийр ду. ХӀунда аьлча АллахӀал дукха цхьа хьуна веза йиш йоцун дела. ХӀунда аьлча хьоьга и хӀума де боху, я и хӀума хьоьга ма де боху, ша верриге а цӀе далахь АллахӀа кхоьллина ву, сийлахь волчо. ШолгӀа массара а Ӏибадат цо боху дан де, цо боху дан, бохучу кепара цунна дан дезаш ду. Цундела Дала хӀокхахь гойтуш ду: «يا أيها الناس», хӀай нах, хӀай ша долу нах. «اتقوا ربكم», шу кхерийла шайн Делах. КхидӀа муха боху цо? الذي خلقكم, ша волуш волу кхоьллина шу. Аьлча шу кхоьллинарг ша бен вац. Шу кхуллучу хенахь шеца цхьаллиг цхьаъ юкъахь ца хилла. Шеца цхьаллиг цхьаъ юкъахь ца хилла, ша цхьамма кхоьллина ду шу. Ша ву шу Дела, ша ву шу карахь дерг. Шу шен долахь ду. Цундела шу шех кхерийра. Ша ван ма везара бохучу кепара ша цхьаъ войла аш, шеца накъост ма войла аш. Шена муьтӀахь хилийла шу. الذي خلقكم من نفس واحدة, ша ву шу кхоьллина цхьана сих, цхьана адамах. Иза Адам ву, Ӏалайхиссалам. Аьлча Дала дуьххьара кхоьллинарг иза Адам ву, вайна ма-хаъара, Ӏалайхиссалам. Юха цуьнах Хьава кхоьллина, Ӏалайхассалам, иза а ю Дала Адамах кхоьллина. Цуьнан пӀенонаххий, цуьнан кӀеда чух хьаэцна жижигаххий. Юха цунна чу са а кхоьллина, иштта Хьава ю. Аьлча Хьава а цуьнан хӀусамнана Дала цуьнах кхоьллина ю. Цу кепара Адамах кхоьллина массо а адам ду. Муьлха адам и хиларх кӀай, Ӏаьржа цӀе, бӀаьргаш иштта болуш, лоха, лекха, муьлха мотт буьйцуш, муьлха къам и хиларх, ша долу адам иза ду Адамах. Аль-Бидая ва Нихая жайни чохь яздина ду, масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза шолгӀа да вара аьлла. Цуьнан виъ кӀант хилла, Хьам, Сам, Ям, Яфус бохуш. Эцу виъ кӀант, и виъ кӀанта дуьненан йиъ маьӀӀе дӀасавахана иштта даьржина ду боху кхидӀа долу халкъ. Валлаху аӀлам, иштта делахь а, дацахь а, амма доцца аьлча, ша долу адам, иза цӀа делахь АллахӀа кхоьллина ду, эцу кепара ша долу адам, иза Адамийн тӀаьхье ю, Ӏалайхиссалам. Цхьаллиг цхьа адам ма дац, цо муьлха мотт буьйцуш хиларх, муьлхачу къомах хилархий, муьлха и хилархий, Адамийн тӀаьхьех доцуш, эцу кепара массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ ву, шеца цхьаллиг цхьаъ накъост доцуш. وخلق منها زوجها, иштта цо цуьнах цунна хӀусамнана кхоьллира боху Дала. Амма зударий уьш ша дуккха эшамехь бу стегах, хьекъалех. Цундела, масала, зударий тешалла къобал дац хьудудашкахь. Масала, стаг вер тӀехь, хӀума лачкъаяр тӀехь, зина тӀехь зудчун тешалла къобал дац. Масала, цхьа бӀе зуда ялий, цхьа бӀе зуда ю, цара массара а цхьатерра боху, хьенех ву минех вен ма вийна, тхуна гина аьлла. И къобал дой церан тешалла? Церан тешалла тидаме лоцур ду къедо, амма къобал дийр дац. Аьлча, иза бӀе зудчо хьенех ву минех вийнера аьлла, и стаг чӀиран вуьйр вац. Амма шина стеган тешалла далахь, боьрша шина стеган тешалла далахь, шайн шуруташ, шайн бехкамаш кхочуш болуш. Аьлча, масала, цӀа далахь, Ӏакъил, балигъ хила веза, хьекъал чохь волуш, кхетаме волуш. ШолгӀа, бусалба хила веза иза. Нагахь санна цара бусалба стаганна дуьхьал тешалла деш далахь. ХӀунда аьлча керста стаганна бусалба стаганна дуьхьал тешалла къобал деш дац иштта. Доцца аьлча, ши стаг валахь, боьрша, цершин тешалла къобал дийр ду. Амма зудчун тешалла уьш 100 ялахь, хьудудашкахь, церан тешалла къобал дийр дац. Хьудудаш уьш вай ма-аллара, зина ду, хӀума лачкъаяр ду, тӀаккха къаьркъа малар ду, стаг вер ду. Эцу хӀуманаш тӀехь зударийн тешалла къобал дина, стагана тӀехь таӀзар дийр дац. Аьлча я тӀулгаш тухур бац, я чӀиран вуьйкъур вац, я куьг доккхур дац. Вуьшта къедо шен хьаьжжина, масала, цу стагана таӀзар дан там бу, я ца дан там бу. Амма доцца аьлча, хьадда Дала билггал тоьхна долу доза дуй, иза цу тӀехь цу стаганна хӀумма а дийр дац, хӀунда аьлча зуда цигахь хьекъалан эшаме лоруш ю. Амма кхидолу хӀумаш тӀехь зударийн тешалла къобал ду, масала, хӀара бер хьенехо даккхийна дара, суна гина эр ду цо, тӀаккха эцу кепара йохкар-эцар тӀехь зудчунна тешалла къобал дийр ду, амма цхьана стеган меттана ши зуда хила еза. Вай хьалха сурату Бакъара чохь, аяту дайни чохь ма-дийццара. Дала кхидӀа боху тӀаккха: «وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء». Адам дуьххьара, Ӏалайхиссалам, Дала кхоьллинчу хенахь иза ялсамани чохь ву шен Ӏаш вехаш. Амма цунна шена цхьа хӀума тӀе ца тоьий хаьа цунна. ХӀун тӀе ца кхеташ хила там бу. Амма Дала цу хенахь, и цунна наб кхеттачу хенахь, цуьнан пӀендаршах цхьа пӀенда боккхий, цуьнан кӀеда жижигах жижига а оьций, цунна цуьнан хӀусамнана кхуллу. Иза Хьава ю, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха самаваьлла, хьо мила ю олий, и цунна шена уллехь и го, Дала цуьнан доло яьккхина, мах бина ю иза. Цо ша хьан хӀусамнана ю олу, меттахь и шиъ зуда майрий кхуллу. Аьлча Дала стагана чудиллина дара, цунна хӀусамнана езаш. Зудчун чу дина хиларх терра, хӀусамда везаш. Иза Дала хӀоранна чу диллина хӀума ду, цаьрга хӀуъа дитча и дӀадаккхалур дац. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Иштта юха эцу стагах а, эцу зудчух а аьлча, эцу Адамах, Хьавах а, Ӏалайхимуссалам, шаьш дуккха а божарий а, зударий хилийтира боху Дала. Амма зударий даиманна массо а хенахь алсам хуьлуш бу божарел а. ХӀунда аьлча божарий дукхахьолахь массанхьа кхелха, къаьстина тӀамехь. А жайнахь яздина ма-хиллара, хӀара дуьне кхоьллина 50 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхидӀа йолу хан ша ерриге даиман муьлххачу меттехь хилла, цхьана меттехь тӀом хилла аьлла ду. Ал-Бидая ва Нихая жайни чу. Аьлча, кхидӀа йолу хан ша ерриге муьлххачу меттехь хилла, цхьанхьа тӀом хилла аьлла ду, цу тӀамехьа дукхахболуш леш берш, уьш ша божарий бу. Цундела уьш даиман кӀезиг хуьлу. Валлаху аӀлам. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Иштта шу юха а кхерийла АллахӀах, боху Дала Ша. الذي تساءلون به. Шаьш цуьнан цӀарций а вовшийн чӀагӀонаш еш а, вовшийн доьхуш долу. Масала, а олу: «Хьайн Дела ло суна», я «Хьайн Дела дуьхьа Ӏад», «Хьайн АллахӀ дуьхьа Ӏад», аьлча, ахь АллахӀ хьехош къамел до цигахь. Я «Хьайн Дела дуьхьа хӀара суна ло», «Хьайн АллахӀ дуьхьа ло хӀара суна», я «Хьайн АллахӀ дуьхьа, я дӀа ма гӀо, хьайн АллахӀ дуьхьа чу вола», иштта, хьашт долчехь, доцчехь а, АллахӀ вуьйцу-кх дуккха, Дела вуьйцу-кх наха дуккха. Цундела Дала боху: «Шу кхоьрийла АллахӀах, Ша юкъа а ветташ, чӀагӀонаш еш Ӏаш долуш долу». Аьлча, хьайн Дела вара аьлча, АллахӀ вуй хаьа хьуна, АллахӀ хьеха а во. Ай, хьехош волу АллахӀах кхера боху Дала, Ша Шех кхера боху. به والأرحام, иштта гергарлонех а. Аьлча, шу кхоьрийла гергарло хедадар тӀехь. Гергарло леладойла аша боху Дала. Гергарло дӀа ма хедадойла аша боху Дала. Гергара нах уьш муьлш бу хьуна аьлча, Дала билгалбаьхна болу гергара нах уьш муьлш бу? Уьш бу дехой, ненахой. Масала, гергара нах уьш бу: кӀант, йоӀ, да, нана, ненан ваша, ненан йиша, ден ваша, ден йиша. Йиша, ваша, йижарий бераш, вежарий бераш, берий бераш. Уьш гергара бу. Хьо кхоьрийла царах, цаьрца долу гергарло дӀахаддан. Ахь цаьрца гергарло леладойла. Эцу кепара Дала аьлла гергарлорг. Хьо гергарло, хьо лелийначуьнца гергарло лелор ду ша, хьо хадийначуьнца гергарло хадор ду ша. И тоьий хьуна аьлла гергарлоне Дала. Гергарло шена тоьа аьлла. Цу кепара гергарло иза Дала леладан тӀедиллина ду. Эцу кепара кхин цхьа хӀума а ду, гергарло лелош волу стаг шен гергарчу нахаца. Цунна рицкъа тӀекхета бахьанашах цхьа бахьана ду боху. Масала, хьо хьайн деца, ненаца, йиша, вешица гергарло лелош вуй, хьуна рицкъа тӀекхета бахьана ду боху. Эцу кепара гергарло хьан гергарлонах дӀабелча а леладо ахь. Масала, хьан ден доттагӀа вара. Я хьан нана йолчу чу йогӀуш дика цхьа стаг яра. Цаьрца гергарло лелор ду. Хьайн ден сий деш, хьайн ден доттагӀчуьнца гергарло леладо ахь. Иза хьайн деца гергарло лелор ду ахь, и бахьана долуш Дала рицкъанехь алсам воккхур ву. Кхин цхьа бахьана ду, гергарло леладеш волу стагана ши дика хир ду, уггар лахара. Дуьххьалениг рицкъ алсам хир ду цунна, шолгӀаниг Ӏумар яхлур ю цунна. Аьлча дуьнен чохь дуккха а вехар ву иза. Цундела и гергарло Дала лелочуьнца леладо, хадочуьнца Дала и хадор ду. Валлаху аӀлам. Цундела Дала боху: «واتقوا الله», шу кхоьрийла АллахӀах, «والأرحام», иштта шу кхоьрийла гергарло хедаларах а. Аьлча хеда ма дойла аша гергарло. Амма кху чу ца дахахь а, амма ала мегар ду кхин цхьа хӀума. Бусалба вежаршна юкъахь хуьлу шайн вовшийн гергарло. И хадо АллахӀ Дала магош дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и магош дац. Бусалба вежаршна юкъахь гергарло хадо магош дац. Уггар лахара, масала, шу шиъ цхьа инзаре чӀогӀа оьгӀазвахана валахь, шу шиъ бусалба ши ваша ву, кхаа дийнал бусар шу шиъ совнах вала йиш йолуш вац. Шу шинна аш шимма еш йолу Ӏамал лаьтташ ю хьала ца йолуш. Аш шимма еш йолу Ӏамал лаьтташ ю хьала ца йолуш, шу шиъ барта валлалц. Амма уггар диканиг шу шиннах хьалхе тӀевиънарг ву. Цундела гергарло цӀа далахь шен гергарчаьрца хадо мегаш дац, шолгӀа далахь бусалба нахаца, бусалба вежаршка хадо мегаш дац. И хадийнарг цунна даккхийчу къинойх къа ду иза. Ӏазаб даллал эхарт дийнахь. И гергарло цундела леладой Дала Къуръан чохь кхечанхьа, «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل» боху кхечу аятехь. И нах бу уьш, цхьацца вон хӀумаш лелош. Иштта «ويقطعون» хедадо цара гергарло. «ما أمر به أن يوصل». Аьлча шайга леладе аьлла доллушехь и гергарло хедадо цара. «ويفسدون في الأرض», латтана тӀехь иштта кхин болу бохамаш бо цара. Цундела Дала дукха дуьйцу и гергарло. И хадо мегаш ца хилар. Бусалба вешица и далахь а, я гергарчу нахаца и далахь а, и шиъ а лело дезаш ду. «إن الله كان عليكم رقيبا». Хаалаш, диц ма делаш. Хаалаш, диц а ма делаш, боху Дала. Баккъалла ша ву шуна даиман шуна тӀехӀоьттина. Шу гуш, шу хезаш. Масала, вай олу, АллахӀ ву соьца, я АллахӀ ву хьоьца. Цигахь маьӀна хӀун ду аьлча, кхо маьӀна долуш ала дезаш ду иза. Дуьххьарлерниг АллахӀна хаьа хьан хьал. Дуьххьара АллахӀна хьо гуш ву, АллахӀна хьо хезаш ву. Хьоьца ву бохург дац иза, хьо гуш ву, хьо хезаш ву, хьан хьал хууш ву бохург ду иза. Вуьшта АллахӀа цо ма-аллара: «ثم استوى على العرش، وعلى العرش استوى», АллахӀ шен Ӏаршана тӀехь ву, шена луъучу кепара, шена луъучу кепара тӀеваьлла а волуш. Муха и баха мегар доцуш. Цундела Дала боху: «واتقوا الله», шу кхоьрийла АллахӀах, «إن الله كان عليكم رقيبا», баккъалла АллахӀ ва ма ву шуна тӀехь тӀехӀоьттина. Дала кхечанхьа боху сурат Мужадалат чохь боху Дала: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض». Хьуна ца го, хьуна ца хаьа, баккъалла АллахӀ вуй хууш, стигалшкахь а, латтана тӀехь а дерг ша дерриге. Аьлча шена хаа ца хууш цхьа а хӀума дац. ХӀордан чохь дерг, латтана тӀехь дерг, бухахь дерг, массо а хӀума ша хууш ву. КхидӀа боху Дала: «ما يكون من نجوى ثلاثة». Хуьлуш ма вац кхоъ юьстах а ваьлла, къамел деш, цхьа хӀуманна кечам беш, цхьа хӀума дуьйцуш, «إلا هو رابعهم». Ша АллахӀ волуш бен цаьрца виолгӀа. Аьлча шу кхоъ ма вац, ша виолгӀа волуш бен шуьца, боху Дала. «ولا خمسة», я пхиъ ма ца хуьлу шу, боху Дала, «إلا هو سادسهم», ялолниг ша царах волуш бен. «ولا أدنى من ذلك ولا أكثر», я цул кӀезиг ма ца хуьлу, аьлча иза кхаанал кӀезиг мел ву, шиъ ву. Шиннал кӀезиг мел ву, цхьаъ ву. Я хьо цхьаъ ма ца хуьлу, я хьо шиъ ма ца хуьлу, я хьо пхиъ ма ца хуьлу, я ялх, я кхин мел дукха ма ца хуьлу, «إلا هو معهم». Ша волуш бен цаьрца. «أينما كانوا», уьш миччанхьа балахь а, боху Дала. Аьлча ша, шена шу миччанхьа хилар гуш ду, шена шу миччанхьа хилар хезаш ду, шена шу миччанхьа хилар шу хьал хууш ду. Шена, шен гаре, шена хазаре, шена шу хьал хааре, шу цхьаллиг цхьа метте девлча довлуш дац. Шу боданехь далахь, шу хин бухахь далахь, шу латта бухахь далахь, шу тоьли чохь далахь, шу миччанхьа далахь, шена шу гуш ду, хезаш ду, шу хьал хууш ду, боху. Шена шу гуш ду, хезаш ду, шу хьал хууш ду. Цундела даиманна хьо муьлхха цхьа къа деш валахь, хьуна мел ирча къа хиларх хьуна хаа деза. АллахӀна хьо гуш ву и къа деш. АллахӀна хезаш вуй хьо ахь и вон хӀума дуьйцуш. АллахӀна хууш дуй хьан хьал. Хьо къилахь валахь, я хьо мелехь валахь. Цундела АллахӀна къинхетамах цхьа къинхетам бу, нагахь санна вай цхьа къа динехь, Дала вай элца къинах совнах а ваьлла Ӏазаб ца ло. Я гечдо Цо вайна, я цуьнах Ӏазаб ло вайна, дохучул. Амма вай цхьа дика динехь, Дала и диканах алсам долу. Аьлча вай къа динехь Дала я гечдо, я Ӏазаб ло цуьнах, амма вай дика динехь, цуьнах бекхам боцуш Дала ца дуьту. بما عملتم يوم القيامة، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. Юха цу Дала дӀа а дуьйцур ду царна, цара мел лелийна кху дуьнен чохь, ша дерриге а. إن الله بكل شيء عليم. Баккъалла АллахӀ ва ма ву, массо а хӀуманца долуш долу хьал хууш. Хууш, хезаш, гуш. Цхьаллиг цхьа хӀума дац боху Дала шех къайладаьлла. Цундела Дала боху: إن الله كان عليكم رقيبا. Хаалаш, диц ма делаш, баккъалла АллахӀ вуй, шуна тӀехӀоьттина. ТӀарфата Ӏайн, бӀаьрг нагӀар тухуш йолу заманна шу ца гуш, шу ца хезаш, шу хьал ца хууш ма вац ша. Цундела ахь муьлххачу хенахь дина долу доӀа, муьлххачу хенахь ахь дина долу доӀа Далла хезаш ду, Дала жоп луш ду. Муьлххачу хенахь хьо, цундела ду и хьадисе аьлла, хьуна ша дагаван фир-рахаи, хьо паргӀат а ваьлла Ӏачу хенахь, дагаваийта хьайна. Узкурни фир-рахаи, боху Дала. Дагаваийташ хьайна ша, хьо паргӀат а ваьлла Ӏачу хенахь. Масала, тӀекӀел а ваьлла, вуза а вуьзна, паргӀат а ваьлла, садоӀуш ву-кх хьо. Ахьа ала: «Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Я АллахӀ, хастам бу хьуна хӀокху хьоле со ваийтина. Со дика хьал долуш, со вуьзина волуш, со дӀавижа меттиг болуш, сан доьзал болуш, сан хӀусамнана йолуш, кӀант волуш, йоӀ йолуш, болх болуш, ризкъ долуш, хастам бу хьуна», ала. «Азкурукум фиш-шадаид». Шена шу дагадогӀур ду хьуна шу хало йолчу хенахь, боху. Аьлча хьо паргӀат ваьллачу хенахь хьуна ша дагаван, юха шена хьо дагавогӀур ву хьуна хьо халонехь волчу хенахь. Аьлча юха хьуна хьайна тӀе хало йиъча, цӀа-цӀа воьхна хьовза хьо. Масала, Дела ша долу дицделла хуьлу юха ваьшта валлалц. Хьуна и меттахь хьуна хало тӀееанчу хенахь, хьуна ша хьахо дага ца деанчу хенахь, хӀунда аьлча хьо паргӀат волчу хенахь хьуна ша дагавар бахьана долуш, шена хьо дагавогӀур ву хьуна хало тӀехь йолчу хенахь. Аьлча ша хьуна цигахь гӀо дина карор ду хьуна. Ша ахь хьо паргӀат а ваьлла хьахийначу хенахь хьан и эрна дойур дац. Цундела: «Ва амма би ниъмати раббика фахьаддис». Хьайна делла долу дика да АллахӀан кхечарна дуьйцуш хила, аьлча ахь ша дина долу дика ахь мел дуьйцу ша хьуна алсам тӀетухур ду хьуна. «Инна Аллаха кана Ӏалайкум ракъиба». Аша деш долу дика а ша гуш ву шуна, аша деш долу вон ша гуш ву шуна. Кхералаш шех, ларлолаш, боху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.